28 September 2024, Saturday, etu laga din laga olop update kuri di ase. Etu 28 September Saturday morning te Longleng town te churches aro department social work thakishe. Tate ami khan churches khan tate jama kuri kena kam kura thakishe. Yate Lotha, Ao, Gorkha, Konyak, tate ami khan churches khan jama kuri kena yate kam kurishe. High School Junction koi etu jaga te. Tate dusra church khan bishi aishe, tate ami khan kam kuri thakishe, kata kati sapha saphi thakishe. Aro etu opor dikha etu building toh high school building ase, Longleng town laga high school building ase tate. Aro yate sapha kuri thaka etu dikhi pa etu toh Gorkha pastor ase tai. Tai bishi opor uthi kena kati thaka laga ami khan dikhi pai. Gorkha pastor ase etu Longleng laga, Longleng town laga. Aro maiki khan para tam jharu mari kena tate ami khan sapha kuri kena aro letera jama kuri kena rakhi dishe. Etu laga din te morning te ami khan etu sapha khotom hoishe. Aro ami khan Konyak la Ungmo bi thakishe, etu pra ami khan etu laga din te aro ami khan jai kena Konyak khan, Konyak laga ekta kheti thaka tate ami khan aro kati bole jaishe. Aji laga din la Ungmo laga nam te koi kena ami khan laga ekta notun kheti ekta thaka, etu kheti kati bole jai kena tate kheti kata etu dikhi pai. Konyak khan ke, thaka khan ke mata nishina tai khan bishi manu ahishe. Yate ami khan Konyak chokra khan, NAB te thaka chokra khan bi ahishe. Aro manu khan bishi ahi kena jama kuri kena ami khan kheti kati khotom kurishe. Etu kheti toh Longleng town government para dia laga Konyak Baptist Church bana bole manga ke etu kheti dishe. 150 by 200 eneka etu kheti ekta kheti ase. Etu para ami khan etia tak etu ekun laga nai. Etu kheti ekta thaka toh manu khan ke bi dikhi bole, jani bole ami khan sapha kura ase. Piche te ami khan tate ki ki lagai kena etu kheti bi kuribo pare. Aro ami khan sapha kuri kena dusra ekta line te ami khan use kuri bole bhabana te rakhi ase. Etu Konyak khan thakishe, ami khan ahi kena tai khan morning morning etu kati kena khotom hoishe. Jungle te etu kati khotom hoi kena chokra khan eneka thakishe. Tai khan bishi aha para joldi kam toh khotom kuribo parishe. Ami khan president ase tai. Etu machine ba ase. Aro kati khotom hoi kena yate jama kuri kena rest kura laga time thakishe. Tate khushi laga time thakishe. Cha khaishe, etu cha kha machine ba ase. Aro yate sabi Konyak khan gari bishi thakishe, cycle bishi ase. Eneka chokra khan bishi ahi kena ami khan etu khotom hoi kena aro machine ghor te ghurai jaishe. Machine ghor te ami khan program dhuri kena prayer loa piche te kha loa khai kena photo session thakishe. Etu photo session te photo click kurishe, eman clear nai. Etu machine ghor ase, ami khan laga Longleng town te Oksup machine ghor ase. Aji laga din etu thakishe. Thank you.